kimu thei lungdam ei. Lungdam ei, kei zong. Pu Kip, a masa in ah hih TV hong enten mah tawh nang na min, na pianna khua, na nu na pa, na beh na bung cih tomkim cih in hong gen thei masa. Ka min pen Kip Kha Lian hi. Ka pianna, ka nu ka pa pianna ci leng Lopei maw. Ka suahna pen Meithila hi maw. Tate ka khanna ci leng ang Mandia khang kei ve maw. Ka neu pan bel Zomi teng tawh mah kikhawl den ka sangkahna maw. Tate khamtung zong bel kum sial mah ka neu pan a an tung tung hi. In lungdam peuhmah hi. Tu laitakin ah mah tawh ei Kawlgam naingan hi tawh kisai ahi zongin a beisa hun ah nang i sepna bawlna tungtawnte tawh kisai in ah mah tawh nang i muhna nong gen thei dia tomkim cih. Tua bang bel zai lua in ceh hi zong na tu laitak ding ni i dinmun dan ka muh ciang ka tunung Kawlgam ka ciah lai ka zak bang hi le maw. Amau khan man ci bang le tuna election tawh kipena hong gen bang hi le maw. Ina prediction ci mai ni, focus ci mai ni. Ina ei Zogam sung, Chin State sung bel a kumpi lam party USDP le NLD in a lawh ding dan a mi a tam nawn gen zaw. Tuate bang ci le ei Zomi lak a bel party tuamtuam om a maw. Chin a kici tawh, Zomi kici tawh kikhen ina kipumkhat thei lo i ciang a mipi pen a lungmang pian. Tuate Shan ngam zong tua bang hi ding a tuan pian amau Shan le party tuamtuam kikhen ina maw. Ina Yakhai gam bel kihawm thei ding ci a kituan ahi ve maw. Amau bel a kalate le a budak tawh, a titang tawh, tuate Kawlte le amau deih pha lo, tuate minam itna zong khang peuhmah hi, kipumkhat peuhmah. Yakhai gam bel solid in ngah zo ding na kimuanmawh hi. Ina ei Zogam bel tu lai tu ta ding bel om lo dan in kigen maw. Ong pian taktak te bang kigen a maw. Kigen i cih pen mipi gen maw, ai kei mipi sang ina naingan hi party tuamtuam naingan hi tua analyst bawlte maw. America a a deih late gen hi. Tua bel mun khat bek hi no, mun nih mun thum man. Sa hi maw. Lungdam huai, Pu Kip, tua le nang hih bangin ah mah tawh gam le minam itna cih in ah politics tawh kisai in ah bang kum pan bang ciang a phak cih in ah bang dan bang zah pan in ah uk in ah bang party ahi zongin ah bang kipawlnate a pan te na pang nei a. Ka minam it kipat bel ka neu pek pan a ci mai ni ahi hang a Kawl lak a kikhang mawk i ciang a Kawlte na neu lai khawng a Chin Bo ci khawng a hong neu en pan a kipan ci mai ni. Kawl muhdah dah khawng tawh kipan bek ina ahi hang sawn naite bel Kawlte khawng muhdah dah bel kinei nawn lo mai. Ni maw. Ahi hang a Kawl muhdah dah tawh kipan ina keimah i leh-u sia ci mai le hang. Tonzang pan Lian Za Pau pen ka leh-u sia ve. Itna maw. Tuate Tedim ci khawng gelh lo ding, DITDM ci lo ding, TEDM, DIM ci ding ci khawng maw. Amah hong hilh. Tuate Chinland ci ding maw, Chin State ci lo ding ci khawng maw. Tuate i gam it dan pen amah hong pongtu in ahi ve. Ka leh-u sia taktak pen amah ahi ve. Tua khit ciang bel sang naupangte a thah kum 15 ka phak a maw. 7 July. Tua khit bel Mandalay Tektu pan lai tampi hong kihawm ina. Tua sim ina, tua pan a zong kumpite tunga cimnatna lungdamna kinei ina. Sang ka kah taktakte, university ka tunte, kum 19 ka phak a, second year a lai ti maw. A lai ti. Tua siap kim, Cawngda puai do, Cawngda puai do, siap kim tua, Cawngda sanak siap puai om ina. Tua kihel kei ve maw, tua pen lettui cahcah ka kihel hi. Tua khit ciang bel, kei sangkah sung bel buaina tampi om ina, tua khempeuh mah kihel ci ni. Tawlkhat thong sung pan ka pusuak khat pei bel. Thong sung pan pusuak na cite thong sungah bang vai a thong kia bang? Thong sung bel, kum bangzah bang thong kia? 1972 a, kha 13. Kum kia ina. Bang deuh maw? Pine maw, Chin pine na, tuate democracy tawh uk ding, i bang, tuate federal tawh kisai maw, tua pen Chin lungem ya, a ciam pei tim ya cet ci na, sang naupangte bawl ina. Tua kei zong sai thu kei ciang maw. Tuate hong man ina, kum kha 13, kha 3, kha 3. Hong kia hi ve. Tua khit te bel NIB clearance kisam ina, hong kahsah nai lo tua kikal ah. Tua tuma yi khin, hong piang ina tua bek. a pa kha lo ka hi ve maw. Kei bel sang kah lo, a pualam a om kei ciang maw. Tua ka kah khit ciang bel, tuta i khen ma hong kipan leuleu, gen leuleu, hong man leuleu. A li, tuate ko zong hong tin a, lo cian le thong dan tong nih, cian. Tua hong chah khit teh, ni li sung hong pusuahsak kik ni bel ni dan maw. Tua khit teh, mai a pi puai cia 76 a piang leuleu. Tua zong a organize na se tak a mawl in a hong man nuam, a hong kipan leuleu na. Te di ma kha khat bang bu kai ve maw. Bu le tuate ka lawmte suakta ci kizak ciang a paisuk, Zangkung ah mu pen khat a kik ni ci a paisuk in a piang thei nawn lo maw. Bang cia, tua, Tita College ci bang a khen tham in ciang a piang thei nawn lo. Ina tua sapi ci bang, magazine ci bang tung ina, tua tawh hu pen hu. Pai tua kai ve. Ina a kipat taktak bel kum 19 ka phak a ci. Kum 19 na phak a pek a zong bel minam itna. Itna na neihsa a 19 pan ina. Khauh taka na lungsim sungah hong puakhia thei. Tua 19 khit teh tua banga na thong kia zel ina, bang hun ina maw taw, sangte man ina, bang hun ina, gam sang bel man lo, sang bel man lo, bang ci le, so, 76 a hong mat thei lo ciang a, kei, tai kei ciang hong man thei lo, a thum ina hong mat thei lo ciang a, tai kei ciang a, tua khit teh bel university pan a, hong suak, hong hawl khia ina, Kawlpi council te ina hong sam ina, council khuta pa in lai hong pia ina, hong kihawl khia ta hi. Ina kum khat sung Kawlpi myo ne pan pusuak thei lo, myo ne chuk hong koi lai hi. Tua bang teng tawh gampuan tai suaksuak ci mai. Tuate kei kumpi nasep le sem nuam lo. Kei ciang a, tung ta thei nawn lo, kei ciang a, kei gamdang pai suak kei ve maw. Singapore, Malaysia, tua pan a Germany. Germany ka tun pen a bel Chin Forum ci bang maw. European Burmese Association a ukkata sem, Chin Forum a bel Council a te coordinator sem. Bel tu mi innkuan khawng Chin Community Germany khawng maw. Patna zong kei kihel ina, thudotpi a om kei ve maw. Ina Burma Bureau ci zong, patna zong a ethnic coordinator sem kei ve maw. Ci bang tuate na 2011 kum May mai na CNF te nong tam ina maw, Chin National Front te nong tam ina. Tua Ayebaw Conference pan a, Lehca ukkata. Lehca ukkata Supreme Council. Tu tua pen naingai party ka lut phit ka kum ka khan tua maw. Hi thei le bel kum bel ham khin ei ciang a, naingai party ka khan tua lut ngei lo ei ciang lut nuam bek lo ei ve maw. A ci ni a, kumpi te dok kiholim ding hi ci. Te maw zong a gal a do ding nawn lo a, lemna bawl ding hi ta. Tua ka lawmte, Pu Lian Uk te, Pu Lei Thang te, maw, Pu Lei Thang te zong tawh sem khawm thei ding ka hi ciang a, cia kei a khual pianna a lut hi na. Hi thei mawk le bel political party bel lut nuam lo ka hi ve. Party politics bel sem nuam lo. Bang hang in political party lut nuam lo sese? Party tawh i sep ciang a party line tawh i pai. Lut lan lo. Keima le keima suak taktak a, minam a, minam i Zomite a ding sep ding bel, sep ding hau. Tam mahmah kei maw. Ina, party tawh i sep ciang a party sunga policy tuate i lawm i gualte, tua committee sunga amau opinion tuamtuam tawh compromise a i sep ding kisuak ta lo. Tua nang i a tuih cong bang ci le CNF a maw tua, Supreme Council ukkata na sep laitakin a nang i tua thu le la maw tua te nong gen thei dia, tomno kimcing. Tam lua bel ko hi thei om lo. Meeting khawng call ding na, tuate a bawk om le maw. Problem nasa tak om le ko bel veto power nei lo tak maw. Ko ma veto power zat theihna om le zat thei maw. Ci bang. Tua lo bel a tam zaw i thukimna tawh kipai hi lel na maw. Ka zakna khat a, Supreme Council ahi zenzen a CNF member hi lo cih bang om thei ding maw tua? Tua bel mipi tel thei het lo pen tua hi. Bang ci le, nambat khat a ko pen Pu Lian Uk le kei tawh, Pu Nang Lim Thang tawh, Dr. Za Lei Thang tawh te, Salai Lian Hum bang maw. Ko bel hi thei le, hi thau tawi lam bel Ka neu pan a siang lei lu kei ciang maw. Tui thau ciang lu maw, kap maw kei ciang a. Tua bang a Hautawi organization khat a member va lut ding bel haksa kha mai bel. Ahi hang a, for the sake of unity, kipawlna, kilemna maw, kipumkhatna in a, ko teng kisam ahih leh hih pui ni cihna maw. Hi na, tua hi na, member i lut ciang a bang tawh kibang hiam cih leh, Hautawi cih pen bel kiong kikhial thei maw. Hi na, ko le teek ta, kum 60 val vive hi ta. Hi na, tua field a va pai na, gal le kap thei lo. Khialna khat bang khat om le hong ko va pai a, va phisin thei lo. Hi na, report hong pai bangbang ko ding hi maw hi ciang a. Tua ciangciang bel taun lak ding haksa sa lo. Hi na, tua lo, ko i hi thei maw. Ceasefire tawh kisai hi zong, tua leh muwada chah ding hi zong, ko bel i thei lua maw. Hi na, ken bang tua lai ka cihna ko bel Supreme Council khawng a hong kikil na, thudotpihna hong zang thei ka cihna hi zong. Conference hi mawk hi ciang maw. Conference a mipi deihna thu lui kul mawk hi ciang, va pai kha khin hi ciang. 150 bang hong pai hi ciang maw. Tua mipi deihna hong zui kul lai ve maw. Tua leh ko zong ko deihna ve, a sungah lut ding ko deihna hi lo na, ko lam pan a, mun khat ah, ko tawh mah thu kikum thei ding, hong zong advice hong pia thei ding, tua ciangciang deih bek ko ciang, hong lut kei nu na, nong pia thei lo hong pia un ci ciang, amau hong sa. Haksa hi ve tua pen. Tua pen haksa maw. Haksa. Amau a ding hi haksa. Makai khat pen member hi lo cih pen haksa. Amau ding hi haksa. Ko a ding hi haksa. Ahi hang a tua no i cihna pen amau sang cio. Sang hi ciang a piang thei. Piang thei. Sang kei peuh le ba piang thei lo ve. Pawlpi mi hi lo khat pen pastor kipia thei lo ve. Hi maw kai ve. Tu pawlpi mi lo ve pastor hong pia hi ciang a. Tua bang a agreement cih, bang cia, mipi thei khak loh ding a, mataw. Ahi a thei le zong kilawm na sak cih a om hia? A koi ci agreement maw? Amau tawh thukimna a tuam a, a tuam vilvel na neihna om. Kumpite tawh maw? Kumpi tawh ahi zongin a CNF a thuneite ngiat tawh maw? Bang maw om kei. Kuamah mipi thei thei lo bang om kei. Statement khong lo. Ya, ya, ya. Okay, article khong lo. Kei, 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 maw. Ya, mipi thei ding kilawm lo ci. Lungdam hang ei a, tua le a, Pu Kip nang tu laitakin a, ka zakna nai ngai hi mataw, den in analysis cin nang zong a siam mahmah khat in a mataw, i mipi lakah a siam mahmah khat in a kong thei hi na. Tua tawh kituakin tu laitakin a ei Zomi party tuamtuam ahi zong Chin State a party tuamtuamte tawh kisai in nang i analysis, nang i personal analysis bawlna tawh kisai in gen. Analysis bel haksa hi ve. A lai ah a naina om lo ka hi ciang maw. Ina tua a naina om a, analysis bawl thei, analysis bawl dan teng ka ngaih kul hi ve maw. Kei taktak i personal analysis pen party khat le khat kiang a ka analysis bel haksa. Ei hang ina party bel a tam mah. A tam pen bel en bang ci thei maw. Ina nga party kithong thei lo hi ciang a tun ko taktak kithong thei hi ciang a, 50 ciangciang maw, 15, 20 ciangciang a om khak lo pen i lungdam ding hi lai maw. Tun tua ya, tun bang ya, ya, nga khong sa, sa ding khong ya, 10 bel a lo sa. Ina tua bel ei ci thei. Mipi in man a sak uh tel ding ina damdam a party bel ei muan maw dan hi leh a kum kik kik ciang maw. 20 kum 30 bang ciang a, damdam a party dong ciang ciang. Nih bang thum bang hong ni. Lai, lai, lai. Tu laitak a i kalsuan zia maw. Nang muhna bang ci dan na sa a le ei party tuamtuam tun CNF zong party nai ngai party khat mang suak ding a, Zomi sungah zong a kithei mah ZCD zong party khat mang suak ding a mataw. Tua lo a tuamtuamte zong om ahi te hi party te i kalsuan zia. A diakdiak nang bang CNF a sem kha, Supreme Council okatha sem ngei khat na hihna tawh i gam i minam phattuam nadingin a bang i pen ko CNF lam bel, mipi theih ding ka deih mahmah khat pen CNF bel, mek bang. Aw, tua le tua, November 8 mataw 2015 tua bel election CNF bek hi lo. Thautawi khempeuh. Thautawi khempeuh mek bang hi lo. Tuate democracy le federal na takpi hi peuh le party hong phiat ding. Party phiat takpi. Party hong phiat ding kia mu kine. A zenzen ngah kei le bel. Ngah nai kei le bel, tua thautawi, tua lai hi a phuah si dan a om bek. Naingan phuai ci dan a om lo ding. A zenzen in tua party pen phiat ding in ah bang ci bang in ah CNF ten kiform kik ding ci. CNF pen om nawn lo ding. Om lo kiukiu ding ci. Federal le democracy ngah takpi le hang. In ah tawlai party dan bek a om ding in ah. A tawlai man pek le maw. Party zong khet ding. Tia mu khin e. Tua hi in ah mualbi dangte tawh peuhmah lo a pen piang thei kei. Federal i ngah ciang i teng mah i pawl in ah i sep khawh uh lai ding hi hong ci ci hi ve. Ahi hang ko ka mu bel ka mu hi na maw. Ko i phiat thei hi lo maw. Central Committee hi kei le Nina Khan in mu a lai le tua ciang bel thei khang maw. Luang ciang bel tua mu pen kip lai hi ve. Hi na ko bel mekuang a lui ding party. Mekuang la lui lo ding a zenzen federal ngah takpi le hang party zong phiat teng ding. Tua hi mawk le ana a kidei hi lo. Ana kidei hi lo. Mipi kiangah ana tung le. In a tua le CNF bangin galkap nei ci lo, a galkapte pen bang. Tua teng zong bel mailam a tun Federal Union Army bang kiphot thei pen. Tua bel tua teng mah ki push mahmah ci leng maw. Tua ciangah bel koi ci dan a, tua a tak bel Federal Union Army a kici pen mailam long run a Burma Army pen reform le kidei. Maw, tua reform ciang la koi ci pom san hi ding hiam. Tua bel kikup toto. Tung pan a hong piang ding ta. In tu laitak bel gen na, i gen khol thei bangmah om lo. Maw, galkap teng bang tak ding hiam. Koi ciang a kisuahcah ding, ei kei le Burma Army tungah koi ci dan a, ei kei le Federal Army tungah koi ci dan a kikuai ding hiam ci pen bel ei gen khol thei om lo. Maw, army pen om lo, om kha ding, zong party bel gen kha phiat ding. A om lai le zong CNA zong hi nawn khol lo maw. Hi na, bang ci pi ne song tat ci khong khat ding hiam. Maw, khat ding khat. Nationalism tawh kisai ahi zongin ah, Burma issue dong tuamtuam tawh lai tawh kisai tawh, na su song tampi om ci na maw tawh. Tuate tawh kisai laibu bu bangzah bang tho khin in ah, bu bangzah bang mipi tungah na puak khin ah. Laibu bel bu nih hi pan ca. Tuate tawh kisai a laibu minte zong nong gen thei dia. 2012 a khat ka thuk pen 14 a thuk ti na, 13 a thuk ti na. Tua pen Democracy အခြေခံတရားများ. Tua pen Kawl lai a maw, Mang lai a? Kawl lai hi. Kawl lai maw? Page 110. Tua pen bu 5000 hi thuk. Ni pi roi ong bu 700 hi thuk. Lo maw. Lu do ma te ni. Sa ka te ni maw. Tua bangin a lai na at te koi teng panin a research bawl pen le koi te na resource pi pen, tua bang khat research pen a tamzaw pen Mawlbi te i gelsa le tua te internet pan maw. Wikipedia ci bang tua internet mi ve mah. Tua lo pen Mawlbi te i gelsa tua, democracy biang biang ci bang maw. San makaite gelsa maw. Te ka thot ta nau tua cil pen a ka piti ka cil maw. A tuamtuam ABSDF te in la te maw. Ma ni pu ya te. Tua lo bel democracy ka kisai bel internet tung pan ku na la. Ni na tua bel tua khat ni a tok kibang lo. Ya, a bel lo ni pai bel maw. Democracy te dan tung pan ni pen a pai pen hi tia. Tua bel pen mun kem pen pai sam. Ya tua a nihna pen tu ku ka thuk nihna. ပင်လုံသို့ အကျော့ပြန်ခရီး. Laibu min maw, ပင်လုံသို့ အကျော့ပြန်ခရီး. Hi na, tua bel a nihna hi. Bu 2000 thuk hi. Kawlgam mah a phian. Kawlgam mah a phian. Bu khat bangzah bang man a? A masa pen bel hawm lel. Mawkna. Lo, lo, lo. Tutung bel hawm ding mah hi napi na. Lo khat te sa i sa te na hawm le khuam a sim sa lo. Sim tak ten bel sim min te hi ong. Dago mah lei sak lei na, lei sak lei, sim sak lei, tu le yang a tawh, Kawlgam mah phian, phian, phian. Tua na laibute pen a zenzen, a lei nuam khat peuh lei kan le maw. Kua tawh kizom in a kua kiangah kizom na bawl thei. Gam sungah bel a sawt lo in a Jawnya om. Jawnya maw. Jawnya om sawt in a laibu sai in khempeuh. Tua na ci pen ပင်လုံသို့ တကျော့ပြန်. တကျော့ပြန်ခရီး. တကျော့ပြန်ခရီး. Tu laitak lemna bawl ding a, laitak hi na. Panglong ah pai kei le. Eng jai pen nang maw. Panglong ah kimu kik ni ci na, pian ni na. Kumpi te na tu long pen, sing jam ci ciang ciang pen. Let kha ding a pen sa cuk ci khawng. Tua ya, democratic thu ci khong tua ya, mau lut lo hi maw. Ana, tua thu pen nasa taka a te le. Thu, le pang tang thu maw. Kei idea, ci mai ni, kei mai thu dan maw. In hih bangin ah, naingan i lawkah, ci ni maw, Kawlpau tawh hel lel ni na, gam le minam ading nasepna ah, kuate tawh kikhawl in ah, nuam na sa pen ah, kua lawm hoih hi na ci pen thei a? Kei bel a ut peuhpeuh, a lunglut peuhpeuh tawh a sem hi lel maw. Kua tawh ci tuan lo in ah, ka neu pen, ka neu lai a bel, dena kong gen, sia pa, dena pau hi na. Tua khit teh, Kawlte tawh ka ma ka. Mai nu ci te khong maw. Tua, 1976 lam, makai pa. Te, Dewey maw ci bang, tua piang da ta maka. Kong zong maw, tua zong a pi ki hen ta maw, piang da ta maka. Tua te Pu Lian Uk te, tua te Pu Cin Cen dang zong te, tua lai na, makai ma, mai makai ma. Cin le ya, ja pi cin ma cin ma, ama ai dai zong tampi om mai ve. Maw, Pu Lian Uk tawh. Pu Cin Sian Thang na cih mah le, amah tawh nasep khop silbawlna, hih bang naingan i lawkah na kithuah khakna. Kithuah kha lo hi ong, tua lai bel, a kipat tina bel, amah le Pu Lian Uk in bel ong makai mah, amau, Pu bel, pana, a ong hi ciang maw, amau pa lo a, kigel thei lo lai, kha dei ve. Ina, makai mahmah, tua, kikupna khong aman, bel, bola, ka tu ina, aman, sim biak ki bang hong bel, tam mi pi om mai ve. Tua lo bel tam e, ka kikhawlpih bel. Ram Ling Mung, tua maw, tua Ram Ling Mung, tua Lai Siang Mung, Lai Siang Mang, ci bang. Lai, tua lam pan Tawng Lei Mang, ci bang maw. Tua de, kei lam pan Mawng Khen, Yong te, te hi ve. Lai Mawng Khen, Lai Zam Khen Mung maw. Tua de, tu laitak lian bel, Zam Thuam maw. Zam Thuam bel, kei tawh kinai tak a, tu laitak lian a maw. Ka sep khop pui ahi maw, Chin kong amah. Tua bangin a, a ut peuhpeuh. A Zomi sungah a deidan lo peuhpeuh maw. Kua peuhpeuh tawh sem thei, a ci peuhpeuh tawh a sem thei. Lungdam huai peuhmah hi. In Chin Forum na cihte Chin Forum i, a diakdiakin a Chin Forum sungah bang kibulphuh pen in a kisem a kikup? Chin Forum pen 1998 a Ottawa ah kiphutkhia hi na. Pu Ngun Son tawh kei tawh, tua te Doctor Za Lei Thang tawh, Pu Lian Uk tawh, tua te Pu Mang Bul te tawh maw, Pu Mang Chi Sang Kim, tua te Pu, tua, koi ta, Pu Nu Hun Lai a, Mang Kling, Pu Mang Kling maw, i Mang, ko, Min Lui Teng. Min Lui Teng le, tua te Khanglo sung pan Salai Lian Hmung ci bang, tua te CNF lam pan Sui Khar ci bang maw, tua te Victor Biak Lian ci bang. Tua teng tawh ka pat ui. In tua pen tuni tu hun dong man actively a Chin Forum pen kilawmsa maw ai? Tuni dong pen active lai. Ai a. Ai a nga, nidang zah a active peuh nawn lo maw. Ci le. Kipawlna tam lo ta cin hi maw? Kipawlna tam lo ta zong khat maw. Tua CNF sung a vek a kilut phial. Phial. Chin Forum teng maw. Tua zong khat. Tua te hun zong kikhel. Maw, a pualam pan a sep ding hi nawn lo na. A sunglam pan a sep ding hi ta. Le ko le a sunglam lut thei hi lo. A sunglam a lam tuamte. Tua te Salai Mang Mang te. Ko Chin Forum. A sunglam na cihte pen hi mekuang lui thei ding nai nai. Hi lo. A sunglam ci gam sung maw. Oh, gam sung. Oh, oh, gam sung la. Bang ci dia zum hong thei nai lo. Phut thei nai lo pen ciang a. Lawm cik pat sa hi maw. Sung a bel, gam sung a bel zam sung bel. Ngai mahmah maw. Gam sung a zong khat bel phut ci, phut ci ci. Phut lo nai hi maw. Ngai ciang a pualam an ka na sep bel. Ngai a phut bel. Hi na laibu bel. A suak lai. A suak lai. Bu bangzah bang mai a, mailam a na at ding na gelsa bangzah bang? Ahi thei le bel, kei ka kam a ka ci bel, bu 10 bang at gel ding ka ci bel, ka lungdam huai bel. Kawl lai bel a bu thupi nei ding, hei zong. Mailam a sum nei leng bel, Tedim lai, Sihzang lai, Falam lai, ci bang a tuamtuam zong. Hong bata piansak kul kei. Tedim lai khawng bata pian kul ei a, nang la pau siam mahmah nga ziauziau. Kei bel, ka gel ciang bel, ngam lo mai maw. Tedim gam bel, Tedim pau bel, Zonet khawng ka simsim teh. a cing pek mah tia na a mu kha thei lo. Cing pek mah ina tua zah a cing a mawl cing lo. Ken zong dik sa mah a thei lo. Thiam thiam kisa lo. Ina khat gel sak lo. Tua wa tua wa zum khong lo wa cian kei le pai lo. Tang ke ti mo. Website ba bawl le cin bang min ka ding? Tua keima min hi pai le. Tulai bel Vansangva ci. Oh, Vansangva. Vansangva.com. Tua pen keima hi ti mo. Nang ti dan ka piak nang mo. Vansangva ci pen ei Zomi pen kam pau pau le ham kibang lo i ciang a. Va phual va ci kha leng a dangte ko kam i kei ci ding na. Lawmte Vakok ci pen ci kha le le ei mite ai hi Vakok lo a hi kei ci ding i ciang a. A bek a sa ci ka pen ciang a van pen khang kam, Falam kam, Tedim kam, Mizo kam a van pen van mah ci na hi na. Sang ci pen sang mah ci na, va ci pen va sang mah ci na. Vansangva pen tua ka bawl ka ci na hi ci tawh. Ka bia sansan a ka bawl hi. Oh, lungdam huai. Kua man hong nial thei lo ding ka ci na. Website domain na piak vet zong Vansangva ci na hi teh. Tulaitak a ei CNF a Chin ci le Zomi ci le Zo ci a maw tawh i buai keina tawh kisai tungtawn in a nang muhna maw tawh hong gen thei dia? Ken bel tua a buai tak het lo a. Ken buaipih het lo. Buaipih het lo. A buaite ai zongin nang muhna ci ni maw? A Zomi peuhmah a ban ding zong kei lau ngei lo. Cik mau la mang lo ding. Falam ten a Laimi a man ding lau lo pi. A tua zong promote a hun dang lo pi tua tawh. Buai ngei lo. I gam a lei khanto nading le i Zomi bup maw, Chin State a om khempeuh i pumkhat ding thupi zaw ina. Ahi zong tua ka cihte ei Tedim kampau ding kipumkhat lo ding ci ngai lo. Tedim kampau ding kipumkhat a. Method lam lo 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 kibawl ding, Zomi tawh zong bawl thei, language tawh zong bawl thei, amah movement tawh zong kibawl thei, bada hi tawh kibawl thei. Falam te zong tua a bawl kul maw. Khalkha te zong kipumkhat kul. Kale Mindat te, kale Khumi te maw, Palewa lam te zong a kipumkhat kul maw. Te Matupi lam te zong maw. Tuate i ei teng khempeuh lang kipumkhat kul lang maw. Tua hi dah. Kikhen to, kikhen to, kikhen to kul lo a, i bawl i nuam in ei teng hong khen ta hi. Kampau mahmah in hong khen ta hi. Tua hong khen ta pen khen sonson ding ci pen bel khen pian sa lo. Cik mau hong khen thau khan lo ding. Thupi mahmah in tena, khat kong dong nop lai, khat kong dong lai ning in a maw, tua na tawh na ta tak ci. Zopau maw tawh, Zopau, Zomi, Tedim cia i lawhna munah nang tangthu kan khat na hihna tawh kisai in a, tua tawh kisai nang muhna le nang i tangthu kanna tungtawn in a, nong gen thei dia? A taktak in bel kei i personal lian ci leng, ken bel i vekin a Zo ahi kei le, Zomi ahi kei le, Mizo, Zo bel pa le thei kai maw. Ahi hang Mizo te kiang bel leng bel pai hi maw. Mizo, Mizo bel ko Zomi ci kei te, a mi pen a nungah koi hiam, a mai pen tua bel kilamdang hi te, Zo ci ve ni, kilem thei nang ci leng compromise maw. Maw tua pen baih ding hi ve maw. Tua Lamka lam zong baih ding hi ve. Hi zong lam kha lam i lam, i lam te hong sang thei lo hi ta. Hong sang thei chin ta baih ding hi lam. A Zo pen bel, a Zo nak thak ci na maw. Maw Zo fate a ci na maw, Zo nak thak ci na. Zo suat te ci maw. Tua tawh Mizo lam ah movement khat om ding hi. Tua tawh a Kuki te zong tun Zo pen dek khan ta hi. Kuki te mah. Tua tawh a Zo pen bel mailam ah bel a ding. Dena kong dot pen ei Tedim sungah Tedim le Zomi cia maw tawh a kikhen dan in khat veve i lawhte kilo, Tedim pau kici zel, Zo pau kici zel lai te. Tua nang tangthu kanna koi a tong a nong, tua koi kizang pen, tua pen wohara hi na. Wohara hi na. Hi wohara tawh va siuk leng cik mau na man ni lo. Mau ci le Tedim zong pen ei teng khempeuh Tedim mah hi lo hiam i ci hang, nang Tedim hi kei te hong ci zel. Nang Sizang hi te hong ci zel. A tua a wohara pen te. Ken te nana Mandalay ta ka hi ci khat. Amah Mandalay a om tua tua. Tua Mandalay miuh ne sungah tua pi mah ni ciang. Mah le mah tua Mandalay ta mah. Kei zong Tedim, Tedim ni hi a ci kei lo. Tua Tedim miuh tua om lo a. Tedim miuh tua om kei lo. Tua pen hih modern hun a hong piang pan. Hih nang a om lo. Hih nang a om pen Sizang, Sizang tua Sukte tua Kamau tua om bek hi ve. A dangte pawl lo hi ve. Tua hun om nawn lo na. Tua Sukte Kamau Sizang hun om nawn lo na. Miuh pan a hong piang om ta. Tua a မြို့နယ် ဒီမှာ ဖြစ်တယ်။ Identity ပဲ tua မြို့နယ် identity တော့ ပိုင်တာ။ အမုံရွာသား ကြည့်လိုက်။ အမုံရွာ tua အတဲ tua လို့လေ။ အ tua နာနာ အဲ့ ကထိန်လို့လား။ ကမ်ပေါတော့ ကထိန်လို့လား။ မော် ဘဲတော့ ကိုတော့ ကထိန်လို့လား။ တော့ ဘဲ နောင်ကိုင် ဘဲ မော်။ တော့ တဲ့ အဇိုမီ ယုံ tua ဟိလာ ဟိ မော် အဲ့ စုံမမယုံ နော် ဇိုမီ ဟိကေတဲ့ အကြည့်တော့ အုံလိုက်လိုက်။ Tua bang lai lai na, lung ban huai. Ina tua pen ဝေါဟာရ din khat lai na. Min ci pen anytime a khiat na khiat thei. Tua tua na khat a, Thangmual bang maw. En Thangmual kici gige na pi na. Mangkang ten Fort White hong ci sak se se. Maw. Tua te Mangkang ten Fort White ci sak tia, en Thangmual ci gige na pi. Kawl ten Leida dau hong ci sak se se. Tua minam khat a ba ku ku da ko sak. Na tun Kawl ten bang ci da. Leida dau hong ci nawn. Bau motor lam hoih ta. Te motor hong hoih ta. Tua mi sung a Thangmual kitung kitung ci. Tua a hoih kha pen a sim nuam a Kawl te ni sia la pai to e kha tu maw. Tua te Yangon khong Singapore khong pan. Teng na ni le wei lai en ding om ni la ta han hong pai pi. Tun tua Ding Thang Hung tua pen Ding Thang Hung na ta. A min pen khel ta. Tua Thangmual pi le nang Thangmual nong na ci zong, Fort White nong ci zong, Leida dau nong ci zong, Ding Thang Hung nong ci ken thei kei. Kei pen a om gige hi. Min nong bawl zong, nong bawl kei zong, kei pen a om hi. Ina hi minam pen a om hi ve. Maw, ei teng pen tangtung pan a om hi ve maw. Sizang na ci zong, Tedim na ci zong, na ci kei zong, Chin na ci zong, Zomi na ci zong, ei pen a om pen tua pen a man te ai lo. Min pen a man te ai lo. Min tawh peuhmah a man te a na zon le cik mah hun a mu lo ni. Tua pen om lo ai ve. A man te a om lo. Ai a tam zaw in a sang thei le. Tua pen a lulu a. Kei bang ka neu lai a Lian No hong kici na maw. Ka nu ten Lian No hong kici na. Sang ka te na min mang hen Lian No ci, Li No peuh hong ci maw. A tawh kici lo, Li No peuh van dei kici. Tua la Kip Kho Lian hong ci. Tua le min nuak ka ca Kip pen amau Mang kam, Mang min sai na. Kip hong ci ai ve. Kip hong ci, ei, tua hui ci na. Ka nu cia ka sang a, lawm cin Kip hong ci lo. Ken tua dik sang. Tua le inn sung a Kip hong ci ni. Tua la Kip hong tua. Tua ka lawmte khat kia ka lawm, tua ken ka lawm pan. Tua min pen mi khempeuh hong sam na ken hong promote tak hong ci na. Ni sia la hong oksa di la mi mai a maw. Kip hong pai hong ci na. Tua dam dam a Kip. Ina ka min pen hong kikhel ta. Tua koi pen man lo hiam. Kip Kho Lian hong ci pen man lo, Lian hong ci pen man lo. Kip hong ci pen man, a man lo om lo. A tam lo in Kip ci hong ci ci a man lo maw. Tun Salai Kip ka ci hang kuaman Salai Kip hong ci lo. Hong ci lo cia Kip pen a man lo. A tam lo in Salai Kip hong ci lo. Lai Kip cia Salai Kip ma ka ni ma. Kip ma hong ci ve ma lai cia. A tam lo hong nak lo a man. Ni na min pen ma a man cia om lo. Chin zong, Chin zong a man hi cia a gel om lai ven. Lai Lian Mung te pawl in maw. Chin pen man lo, a man lo a cina le tua pa pen mipil hi lo, tua pen academic hi lo. Min peuhmah tua man lo hi ci om lo pi. A tam lo in zang hiam zang lo hiam. Tua a ci zang lo. Ina a tam lo zat ding a. Koi ci promote ding hiam. Tua kisam zel lai ciangin i lawm mah. Pu Hau Go in a tam lo zat ding a Zomi Baptist Convention cia a golpi khat hong bawl sak in en neu sak hi. No a hi kei, ko bek him ci leuleu. Ko bek Zomi him ina neu sak. Maw. Ina kineu suahsuah cia mu kai. Lungdam peuhmah i tunin hih bangin ah hun ngah lo pipi kei hong lungdam, i kiho lungdam peuhmah i ngei. Hih bangin hun nong piak.